Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Halaman 46 di tengah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ibnu Mas'udin, dan berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, ayudan lagi Ibnu Mas'ud berkata, nazalal Qur'anu, turun apa Al-Quran, liyu'mala bihi, atau nuzilah bisa. Nuzilal Qur'anu, diturunkan apa Al-Quran, liyu'mala bihi, untuk diamalkan, bihi dengan Al-Quran. Fattakhidtum, maka jadikan olehmu semuanya, dirasatahu, akan pelajarannya Al-Quran, amalan, akan amalan, diamalkan. Kata Ibnu Mas'ud bahwa Al-Quran itu diturunkan untuk diamalkan, maka setiap isinya Al-Quran itu dijadikan amalan, diamalkan isi Al-Quran itu setiap hari dalam kehidupannya. Fa'ammal qari'u, maka adapun orang yang membaca Al-Quran, al-mukhlitu, yang bercampur, yang mencampur, al-wafilu, yang lupa, alladzi la ya'malu, yang tidak beramal. Siapa alladzi? Bil Qur'ani, dengan Al-Quran. Wala ya'tamiru, dan tidak menjalankan. Siapa alladzi? Bi'awamirihi, dengan perintah-perintah Al-Quran. Wala yanzajiru, dan tidak menjauhi. Siapa alladzi? Orang yang membaca Al-Quran yang lupa itu. Al-Qari, al-Mukhlit, al-Wafil. Bizawajirihi, dengan larangan-larangannya Al-Quran. Wala yanzajirun, tidak menjauhi. Siapa alladzi? Bizawajirihi, dengan larangan-larangan Al-Quran. Wala yaqifu, dan tidak berhenti, diam. Siapa alladzi? Inda hududihi, di sisi had Al-Quran, batasan-batasan Al-Quran. Faqad warada, maka sungguh datang, hadis, fi dhimmihi, di dalam celaan kepada alladzi, al-akhbaru, apa hadis-hadis. Jadi orang yang membaca Al-Quran yang lupa kepada isi Al-Quran, tidak mengamalkan isi Al-Quran. Dan di dalam Al-Quran itu ada amalan, ada perintah, ada larangan. Tapi perintah Al-Quran tidak dikerjakan, larangan Al-Quran tidak dilarang, dijauhi. Dan ketika ada larangan, batas-batasan Al-Quran tidak dikerjakan, diterobos, ditabrak batas-batas Al-Quran. Maka sungguh datang hadis-hadis yang mencela orang yang membaca Al-Quran seperti itu. Jadi sekedar membaca aja tapi tidak mengamalkan isinya. Hadis-hadis Rasulullah mencela, isinya ada celaan kepada orang yang membaca Al-Quran tapi tidak mengamalkan isinya. Waja'a fi hakihi, dan datang fi hakihi, pada hak
orang yang membaca Al-Quran yang tidak mengamalkan isinya itu. Fi hak alladzi, orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan lupa. Tasdidatun, apa tekanan-tekanan atau ancaman-ancaman bisa. Wa tahwifatun, dan menakutkan, menakut-nakuti. Katsiratun, yang banyak. Jadi hadis-hadis yang menjelaskan dengan isi hadis yang menjelaskan dengan menakut-nakuti, ya, menakutkan, ancaman, mengancam kepada orang yang membaca Al-Quran tanpa mengamalkan isinya itu banyak sekali. Waqala alaihi salatu wassalam, dan bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, Iqra'il Qur'an, bacalah olehmu Al-Quran, manahaka, apa naha yang melarang pada apa ma kepadamu, fa ilam yanhaka, maka jika tidak melarang apa ma padamu, falasta, maka dia adalah kamu taqra'uhu, adalah membaca kamu pada Al-Quran. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda alaihi salatu wassalam Nabi alaihi salatu wassalam, man ja'alal Qur'ana amamahu, man adapun orang ja'ala menjadikan siapa man Al-Qur'ana kepada Al-Quran, amamahu di depannya man, qadahu, maka menuntun apa Al-Quran kepada man ilal jannati, kepada surga. Artinya orang membaca Al-Quran ini imamnya adalah Al-Quran, diamalkan isi-isinya. Wa man ja'alahu wara dhahrihi saqahu ilan nar. Wa man, dan adapun orang ja'ala menjadikan siapa man pada Al-Quran wara dhahrihi, di belakang punggungnya, artinya tidak mengamalkan isinya. Saqahu, maka membawa apa Al-Quran kepada man ilan nari, kepada api neraka. Al-hadis. Wa qala alaihissalam, dan bersabda Nabi alaihissalam, an-naru, adapun api neraka, ila fasaqatil qurra'i, kepada orang-orang fasiknya pembaca Al-Quran, asra, lebih cepat dari api neraka. Awadil awsan, kepada penyembah berhala. Jadi orang yang membaca Al-Quran tapi fasik, orang yang banyak mengerjakan dosa, padahal dia membaca Al-Quran, maka lebih cepat api neraka kepadanya daripada penyembah berhala. Ini ancaman Rasulullah yang dijelaskan oleh Rasulullah berkenaan dengan orang yang membaca Al-Quran tapi dia lupa, tapi dia tidak mengamalkan isi Al-Qurannya. Mudah-mudahan kita dijadikan Allah Subhanahu wa ta'ala orang yang pembaca Al-Quran dan diberi taufik oleh Allah untuk bisa mengamalkan isi-isinya. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.